Malawi Brief. Kuphwanya malamulo chifukwa banga zakatangalira apolisi amene amakamangawo akhulupirire kuti menatenemu apasa green light kapenabe kumati zipeno matha kuyankhula komano it depends kuti ukamutengayo ni ndani. Ine nditakhala wa polisi sikutero ndikanyamuke ayi sikuti kunyamuka pano basi kunyamuka mutenga wina wake iya chimene ndimene unena kuti it remains to be seen. Ndikupasani chisanzo chimene so anthu ena akhala kukamba pali nduna zina ngakhale anthu ena amene ali mboma la DPP amene ali ndi milandu ku court. Okay, inu mukuona kuti milandu imene ija ipitilira kapena itha. It would be a very good sign. It would be a very good sign from this government. Atamuchita empower kandi attorney general kandi director of public prosecution kandi ACP yo ndikuwauza kuti milandu ija isaime. They need to be empowered. Somebody has to say something. Where empowering show mean chonena kuti musaope mawa amenane nawa can you imagine now anena atu kunena kwina wayana nene kotani sokuposa uku mesa kuseta amva mesa kuseta ndife mponi andevuza mwayi aluhanga amva inspector general of police pano panyamuke amene akuziwa kuti akunkaikira ACP mwamva kuti palibe amene atatetezedwe nengati muli ni mafailo anthuwa apitirire basi kwenda you are not sure here is the assurance. I wish zinakakhala motero koma ine ndikuzani ndithu kuti apolisi ambiri oti tikamaliza program akanena kuti ndevuza mwayi chatu amapanga sakuziwa mezi makalira the way tinapanga zikoli chikhalidwe chathu chief ndicho wawa kwa munthu amene afuna kuima pa ngodya za ntchito zake ndikupanga chilungamo ndizovuta. It's not as easy koma ndifuna ndikunena kuti mwina amene aneneramu tikhala tikusegula chapter lachatsopano pakayendetsedwe ka ntchito zaboma maka pa nkhani yothana ndi ziphuphu ndi katangale ndewa yet to see. Mu nthawi yachakwera tinaona ma ministers akumangidwa during his government. Tinaona Martha Chizuma ACP director at that time akuthamanga gwedeza kumana tabwaji no kena akati kodi alamugwedeza anagwedezeka mpaka na uyo mpaka kummanga kumene. So can I talk to that person? You know, I just want to kudi ngali tikamaiunika tiziona bwino lomwe kuti penaso maunkhama nthawi iweyo true amene kwena kwagwira ntchito mangona ngati I think yes koma papa kuamva amene akuyankhulira a president I think chimene anthu anga amafuna chimene chocho kuti bwanje nake osadalankhule. Now he has said it in public. We have quotations, we have copies of the speech that you can always refer to. This was said but what date is it today? 13th of February 2026 kuti palibe amene lamulo likampeza atatizedwe. Pali tikambire mbali zonse ziwiri. Mbali naso ndionena kuti some of these leaders law enforcement agencies they are cowards. Tizamana mizire chifukwa taonapo kumbuyo ena very very strong characters. Omati kupanga tingopasani chisanzo for example chaku ame anundwe munthawi yawo under president anala omwewa akususana ndi msogolo wa dziko kunena kuti no on these matters we are going to defend the citizens. Apapa tamene makadeti akuvuta nthawi ya mademo you remember and atatumiza asilikali nkhondo asilikali ame ndikupita ndikuthana nawo makadeti amene amavutisa nthawi imene yoyo. And one I can say kuti up to now ndi ma generals ochepa ku Africa kuno amanga pange zimenezozo. So mbali naso tizivomera kuti ma agencies ena amakhala kuti so the people that are in leadership amenaso kukhale kuti it takes extra courage on your part kuti you are willing kunena kuti ntchito yako itakutha koma upanga chilungamo. It's not easy koma it can be done koma indeed tiyamikire kuti msogolo wa dziko lino toni imene wapanga set pothana ndi anthu amene safuna kupanga ntchito yawo mosasatira malamulo komanso nkhani yakatangale is as good as it can get because what else do you need apart from what he has said? Chabwino, what else do you need apart from what he has said? Titseke wayana titseka bwanji nkhani imene wamva anthu dali ndi ma expectations tinayankhula ndi anthu pa ground. Do you believe munamva so by the way tisayiwale munamva mayicheseka bwira kuti akufusidwa iwo chimene amaona amanguonapo kuti yayi chimanga ife ndichibe mukudyachi ndichinachakwera. You need to acknowledge that the politics that we
we throw around tikamakambirana nkhani ngati zimene zizizi, is that a distraction kapena maikabwera mayankhulabe kuti anali ni fundo zinake kapena as expected? Mukamufunsa opposition amakhulupirira kuti ine ndikuyenera ati ndikatsutse. Mbali ziwiri, mbali yoyamba ndionera kuti tiamvese kuti amayankhula momveka kuti ndopya mtima chifukwa cha mawu amene anachita court almost 3 or 4 times. Anakamba anachita court mawu amene msogoleri wachiwiri second vice president Chihana adayakambapo zonena kuti tapimana vili kwawo viulima soya. Now sana nene exactly Achihana sana zanene kuti ndokamba anthu a Central Region kapena ndena achewa kapena chani, the way it has been interpreted. Yeah, koma iwo anatenga ownership kuna ankane na ife. That's me. Pamene amanena kuti ankane na ife, ankane na inu ngati ndani. Chifanga ngati amanena inu ngati MCP ndi chipani choti chiti chitipa mpaka na nsanje. Koma zimaoneka ngati kuti akamati amanena ife amazachita isolate ndikukamba kangata kukamba anthu a Central Region. Yeah, so again ndale zija kuchita mene chizungu chimene mnakuisa ntchito kupanga distract ngati kuti kusokoneza nthawi zina the national agenda kuti tiyene apatabwera tifuna tione sona tifuna tipangezo mangirira dziko kwamuona kuti wena adaka ndi mabala amene zimene zidayankhulidwa and angochita hold on to mabalawo nkunena kuti ife topacha mnatiuza kuti mwakuti ife timnatinenda mwakuti. Now tiamvese kuti wawa kodi kulipodi ndipo we must acknowledge that at the same time even mutalira kuti mbale wanu wamwalira imafika nthawi imene you have to go back to normal life. Imafika nthawi imanena kuti koma anawa school asakale distracted, I should go back to school kapena ineyo holiday ja iya ibasi ndipite back to tipempha nzathu amalai Congress Party, tipemphe onse amene mwina munthawi ya transition akuoneka kuti aphinjika ndizoyankhula za ndale for ena maybe they were zealous and too excited about winning elections. Tiye at the end of the day izifika nthawi ngati Malawi yokuti tiye tibwere chimodzi timange dziko litipite chisogolo. Sizalephera mu ndale zopondana zimachitika mpaka iwo amayikabwira ayankhulaponso zinthu mbuyo zimene zinaphinja anthu ena. Koma are you telling me kuti aliyese azingogwira zimene anayankhula munthu wina kapena ndimaona ngati kuti anakachita acknowledge kuti musona tikuona ngati kuti zabwino zimene ayankhula president zakuti ayankhula bwino ma areas akuti the president could have done better. I really wish that should be the approach of the opposition. Do you think tinafika ifeyo kuti opposition atha kubwera kuzachita accept kuti izi zili bwino kapena nkuganiza kwathu? I don't know whether ndi chimalawi timaganiza kuti fenga tilo otsutsa tizingotsutsa sitizavumeleza kuti ichi ndi chabwino ichi ndi chabwino. I think apatha chabwino because ineyo I can tell you for a fact kuti even akamabwera kuzayankha opposition azakuza kuti it was empty. That's the word that they have used for. It's a cliche. It's now a cliche. It's an overused word. Empty. Can we have an opposition that can come and say yes, I think ababa tukunena dizoona ifeso tukugwizana nawo koma mwina umene mukunene akapena you must oppose to be in opposition? No, vuto la ndale zimene takhazikisa kumbuyoku ndendi imeneyo. What I was hoping is kuti andale apa nopo asintha the narrative. Ali ndikuthekera kuti atha kunena kuti ife tipanga zinthu mosusana ndi mmene kale zimakhalira. Ine ndikukumbukira inalipo nthawi imene tinkaombera manja anthu ngati apita dimba. Amene even time imene anali mboma amatha even the time he was in government amatha kunena kuti zakuti ife boma we should have done better including nkhani ya corruption. Mpaka nana zachita resign ngati wankulu wa committee imodzi ya parliament. So muona kunena kuti it is possible to break ranks. Ndikunena kuti ife timapanga choncho ife tiyambe motere koma chizolowezi komanso pena ndife anthu amene tima motemera nankhula akabwera mucha ndikuti ena uchipani msogoleri wachipani aziyankhula motero woyankhulira chipani aziyankhula motero azikhazula andi zimene zizisitikuyankhula kwa MCP yokha ngakhale ku DPP nawonso ankapanga zomwezo nawonso ankati achakwera kayankhula nawonso adamalomba ndanzawo nawonso ankangokhazula. So tipemphe kunena kuti inuyo ndale there is an opportunity yochita reshape the dynamics of Malawian politics. Iniyo mutati tukutuluka ndikumapanga zinthu mosiyana ndi mmene amapangira ena. Ngati DPP amakupangani chikuwaweni
ndikumakuyimba ni nyimbo ino timutha kupanganso mosiyana anthu nkunena kuti komatu opposition yabwino ija ndi zotheka it's not impossible. Chabwino tilekeze pamene bwana lesi ngati pali ndi titha kusira pomwe tikhoza kusira pamene popo. Chabwino ndi chabwino osangosankha munthu kumaona zoyipa cholakwika ndi cholakwika tikamazuzulana tisamakwiye tisamapshe mtima. It reminds me zimene zimachitika nthawi ina mdziko muno kuti munthu ukazuzula tulankhani amatengana kususana ndi munthu uja ayi ifeso kuno kutulankhani timatha kulakwitsa chimodzimodzi mina akhoza kulakwitsira aphunzitsi nthawi zino matha kumana ndi aphunzitsi adaphunzitsana ku English kuamva chizungu mina kuyankhulira kuti are you sure muzaphunzitsana ngawa chizungu inuyo chimodzimodzi ukhoza kumana ndi apolisi wina kumamuza kuti koma iweyo are you sure you are a law enforcement agent you don't even understand the piece of law that you are arresting me for kandi wanzathu oweruza milanduku madaba kuti iwe ndiwe judge udapita school ya ujaji you know so we can ask each other it's okay don't get offended on behalf of the entire profession anthu akanena kuti mukutha kuchita bwino there's always room for improvement kwambiri nkuyakhula chocho nkulako ndipo simukulakwisa olopang'ono ndipo tameme amalawi kuti la mulungu lina mu hot current tikhalanso tikuonjezera pankhani imeneyi tionane la mulungu mu hot current padakali pano tithokoze anzathu amene ali kulilongwe komanso timu yonse imene ali ku Blantyre ndithokoze uchunga wayana chunga mbali zakuno munali ndi ine ndevu zamwayi Wonder Msisia kunena kuti tiyeni tipitirire kuonera maprogramu athu otsatira komanso kumvera maprogramu otsatira pa wireless yathu ya Times koma nonse goodbye.